Ибегална Чусочезе Александра Немчинова Пиркунде Тохсёх Одрбинча. Пинол на үскен үкірсулерне тұстырға кемденше. Үйшікті прай керек немайлер бар. Үйжекізі оларны позы үскірген. Соғдан сейтіксені соғыл, насостылы тоғындырып зарағашча. Аға қозы пүйіл чайғы наңмырлық болды. Сиртама шақсы сықты. Олық жастық кізі шылсай келер қысқа неманолар пилетіп саладыр. Хайдизе балалары, пархалары ода алып кел барадырлар. Анда да Александра Алексеевнаның столында шестің аймағы тұрыпсыша. Бұл маңжоқты өже түрен күнінің ерде ұнтып салған. Апин түзіңаға 90 жас толшыша. Шеташты пайманың база ибік алының ұстық баста, чонға социальны болызы бержан ұстыныстың тоғын жылары ұнды баныр. Стенис ветеранын байрымнық күнінің алғыстырға өнітін келпірділар. Көпшілық сөз жоқталған олық жастық кізе. Сайхтар шитерлиган. Россия президенты Владимир Путин өнітін алғысыз телеграммазын азыпсыған. Орға хайынды августа ташты пайманды ол үш күзе берілген. Олар 90 база 90 піс жастарын танықтырдылар. Үткін кезі, ямға 90 да жас болзы, ол еші омашты, кездер дүгіреді чуқтарғы олғанырды, анан бұстан балар намда қолды тұтшытқын база палы бархаларын тоже, олараны тоже де күйтіршелер, уважение бар, база бұ алдағы дәшен ұлғылыпча Александр Алексеевіні. Мені ойнағы түтшүр түтшімізі, анар отаны ұлғылыпча спес. Александра Алексеевна Немчинова Алтай крайында түрен. Аға шеті жас толғанда ЖПБ-зі қақа серіндер көзіпскен. 1936 жылдан сығары ол ибік алды жұртыпша. Еледі тұс садық жеп олып тоғынған. Аны қара көзінде ал өскен, Елбі қадышаның қатықшыларын тобырған. Соның сафос түстелген базы азы қатырған. Станист ветераны олу ашырғасының прай олнеме қайди инзерл барғанын шоқтапша. Ирепші түрт балы үскіріп шон аразына кирсалған. Амды өз жекізіне бархалары база көргенектері өрендірші. Най іптігіз чақсы кізі, душевный мағыты. Пілчі най күп аның суразы прайымы жоқтапеші. Бұл чұртасы 36 жылдың алы и бүн кечетірі. Ол пілчі жоқтапші и пысаны ісчіпсі. Пусин шасқа шеткенін Александра Алексеевна қазық чұстас апарғанынан балғалыстырша. Но датысты посты хайынарға пренеме идіргі күстерге керектіпше өже кізі. Анды да болыр-болбас ағырыларда кізідің қиешіршелер.